Hadratal muhtaramin masyinal kiram wa alim para sepuh bini sepuh ingkang tansah kula hormati, wabil khusus imam masjid, imam mushola, imam tahlil, imam yasin, sedaya ingkang tansah kula hormati ki Bapak Haji Amrul ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula tenggo berkah doanipun akhirul karim Bapak Zainal sakeluarga genipun ingkang tansah kula hormati, Bapak RT Setuyo perangkat desa mungkin wonten ingkang rawuh ingkang tansah kula hormati, hadirin sedaya mawon nafa'anallahu wa iyyakum bidaraini amin. Laku rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya nglairaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang moga wonten dalu punika Allah tansih maringi mapinten-pinten rahmat taufik saha maunanipun dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten dalu punika kita saged bermuajahah silaturahim makempal wonten punika majelis ingkang insyaallah kebakan barokah kanthi kahanan siha wal afiyah biqaulina alhamdulillahirabbil wa qalilun min ibadiyas syakur. Wonten Al-Qur'an itu disebutaken sangat sedikit di akhir zaman ini orang yang mau bersyukur. Syukur niku ucapan matur nuwun, ucapan alhamdulillah. Syakir iku wong sing bersyukur. Nek syakur ku wong sing banget akeh nggone syukur. Contohnya sing kepripun? Contohnya tanggane jenengan sing tuku mobil, jenengan sing ngundang wong, jenengan sing slametan. Wonten apa mboten? Mboten ya. Berarti bener wa qalilum min ibadiyas syakur. Tanggane jenengan sing gawe omah, jenengan sing ngundang wong, gawe ampun, gawe tumpeng, jenengan sing slametan. Bener wa qalilum min ibadiyas syakur. Salawat salam monggo saestu kita aturaken dumateng Gusti Kanjeng Kawula, Gusti Kanjeng jagat punika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hadirin hadirat wonten boten iki? Wonten. Hadirin hadirat para ingkang tansah kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin wa bidzalika kula pada penantian dalam acara memperingati hari lahir Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten RT ngriki sanjenge nembe nggih. Mudah-mudahan nanti bisa berjalan setiap maulid wonten rajaban untuk mudah-mudahan berjalan lancar untuk barokah manfaat maslahah bidini wa dunya wal akhirah. Man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Man esabane wong ku adzama mulyake sapa man maulidi ing dina kelahiranku kuntu ana sapa ingsun iku syafi'an wong kang nyafaati yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat. Itu cara memaknai versi pesantren. Kanten sakmenika niku kathah tiyang ingkang sanjange napa-napa amanat dhewe. Nggih nggih. Dalile iki kuwi jane ora nadine hadise jane to if wong sing ngomongna anak dalile ora kuwi ora nadine jane kadang anak dalile ora nadine lan ora mudeng. Mahwa dalil-dalil kuwi apa ya ora paham. Omna hadis dhaif maudhu takriri hasan sahih kadang jane ora paham. Sehingga untuk memaknai Al-Qur'an menjadi mufassir ahli tafsir yang handal
Iki harus paham asbabun nuzul, turunnya ayat ini sebab nopo itu harus paham. Asbabul wurud kudu ngerti. Kudu belajar di pondok pesantren, belajar nahwu mulai awal jurumiyah, imriti, alfiyah, jorma, nun, mantik, balaghah, ilmu bayan, ilmu batin, ilmu fikih, usul fikih, masalah tasawuf, kudu apa kudu ngerti sehingga bisa memaknai Al-Quran, hadis dengan baik dan benar. Dan sekarang itu banyak orang baru ngaji kemarin sore terus ngomong, orang dalile, dalile ora sahih. Padahal sahih karo ya orang mudah gila. Dan dalile mulutane napa innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Inna Allah satune Gusti Allah wa malaikat lan malaikat Gusti Allah ku yusholluna padha maca sholawat ala nabi ngatasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Lha ayat niku kan wong-wonge kon maca sholawat Pak Yai. Nggih bener muludan boten nonton teng ayat niku, rajaban nggih boten nonton teng ayat niku. Tapi ada kaidah maka naya ba'as walal matlubi syar'an fahuwa matlubun syar'an. Sesuatu yang bukan perintah tapi menyebabkan perintah, maka sesuatu ini hukumnya sama dengan perintah. Iya, nyampe kursi, nyampe snack, beber kloso, beber apa senenge niki karpet, nyampe meja dadi nyebene kumpul kula kali panjenengan datang mriki pun maca sholawat, mun maca maulid tiba, mun maca al-bajah, jika dinyebabne menjalankan perintah Gusti Allah nggih punika maca sholawat. Dalil berikutnya bahkan kirhum bi ayatillah. Ingatkan mereka dengan hari-hari di mana Allah menurunkan nikmat dan rahmatnya. Yang saya lahirin Nabi nikmat atau nikmat? Nikmat. Lahirnya Nabi rahmat atau rahmat? Rahmat. Nabi lahir membawa rahmat dan di kehidupan Nabi sampai akhir hayat membawa nikmat dan rahmat. Kadang nopo nggih anak kula kali panjenengan sing kadang mandan debret salat bebadan kadang mandan angel puasa kadang pedot bebe kadang diulang tahun ini napa nggih? Ya, umroh yang tadi saya napa saya? Saya Pak. Dan sekarang yang tadi saya napa saya? Saya. Tapi ada bacaan Al-Quran. Sampai apa? Baca Al-Bajah saya napa saya? Ada tausiah, nanti ada doa, masya Allah. Orang alami, desa ikilu. Akeh wong bunga mergo lahirin Nabi, tapi akeh wong subut mergo lahirin Nabi. Orang mulutan subut malah. Rasanya aliran sampai kowe sangat atas sekali. Tahlilan jerbit, Yasin satu malam Jumat jerbit, ya apa? Mangkoro ayasin bilailatin, mangkoro ayasin bilailatin, fasbaha maghfuran. Barang siapa di malam harinya membaca Yasin, maka paginya dalam keadaan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Manja abi majlis ilmin wa alaihi dzambun roja'a maghfuran. Dan barang siapa datang ke majlis taklim seperti ini dan membawa dosa, maka kita pulang dalam keadaan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua senang? Maka ngajinya teniki bahwa diampuni dosanya kali Gusti Allah. Masalahkah thariqan yaltamisu fi ilman sallallahu thariqan ilal jannah. Barang siapa berjalan menuju mencari ilmu, maka sebenarnya dia sedang berjalan menuju surga Gusti Allah. Man jalasa fi majlis ilmi, barang siapa duduk di majlis taklim, majlis ilmu seperti ini, barang siapa mencari ilmu seperti ini, maka mencari ilmu tersebut pahalanya ngungkuli sholat sunat 1000 rakaat. Karena kepada
Manja fi majlisin ilmin latamassu qalaman wala taktubu harfan. Dan barang siapa datang ke majelis taklim seperti ini, walaupun tidak memegang pena, walaupun dia tidak menulis satu huruf pun, maka ganjarannya ngungkuli memerdekakan 1000 budak. Umpama untuk memerdekakan satu budak membutuhkan uang 1 juta Pak. Berarti 1 juta kali 1000 berapa? 1 miliar. Ya. Jenengan seneng boten dugi mriki 50 dosane ya, terus mlaku mung surga, ganjarane ngungkuli salat sunat 1000 rakaat, terus kulit 9. Seneng apa seneng? Seneng nggih? Seneng. Tapi enggak pas undangan pengajian karo barengi undangan Pak Lurah juga BLT kira-kira makan ngendi apa? Oh BLT ya. Nanti Pak DKW dong. BLT di sini mau pengajian Pak Yai. Ya pengajian harus bubar. Masya Allah. Mudah-mudahan kalau kalian selalu hidayah Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Ada satu malaikat. Satu malaikat ini tangannya 1000, ya. Tangannya 1000. Dan malaikat ini bisa menghitung rintik hujan, Pak. Hujan sinang gunung alam piro, hujan sinang ponjen piro, hujan sinang gunung jati piro, hujan sinang gunung sopo piro. Bisa menghitung rintik hujan. Ketika dulu dipuji oleh malaikat begitu hebatnya, tahu iya saya hebat. Tapi aku mempunyai kelemahan. Apa kelemahanmu? Aku tidak bisa menghitung pahalanya orang yang membaca sholawat untuk Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walillahil hamd. Bahkan tawon itu pernah bertemu dengan Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditanya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hei tawon, bunga yang kau hisap itu ada yang asin, ada yang masam, ada yang kencur, ada yang legi. Tapi sampai sing metu teko awakmu kuwi mesti legi, dan yang paling utama adalah bisa menyembuhkan segala macam penyakit kecuali penyakit kematian. Apa rahasianya?" Nggih ya Rasul, setiap aku mau mencucuk bunga ini, aku selalu membaca sholawat untukmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasanya baca sholawat. Bahkan Nabi Muhammad SAW pernah didatangi 4 sahabat, 4 malaikat. Yang pertama Jibril, terus ya apa masalahnya soal Jibril kayak sama dari terus. Jibril matur Muhammad, ya Muhammad, mansul alaika asra marat, fa ana akhidum biyadihi wa amuruhu ala sirat. Wahai Muhammad, barang siapa membaca sholawat untukmu 10 kali saja, barang siapa sopo wonge wong gunung alam kok pamriyan kok maca sholawat 10 bae awakmu, fa ana akhidhu biyadi wa amru ala sirat, maka nanti di Siratul Mustaqim orang itu akan saya pegang tangannya dan saya tuntun sampai Siratul Mustaqim di sana, sehingga akan aku hantarkan sampai ke surganya Gusti. Berapa kali Pak? Berapa kali? 10 kali. Orang kakek, orang satu, orang saya. Malaikat Mikail juga matur masallah alaika asra marati Muhammad fasjudu ila Allah walam tarfa'u ra'si hatta yaghfirallahu lahu. Di wonge ana wong bajar negara kok gelem maca sholawat ping 10 bae panjenengan Muhammad, monggo aku karep sujud wonten ngarsane Gusti Allah, aku ora karep ngangkat sirahku sakurunge Allah ngapurani karo wong sing gelem maca sholawat ning awakmu Muhammad. Luar biasa. Pinten Pak? Sedo? Sakit boten ki maca sholawat ping 10 sekitar dunia. Sah. Ikul limin rumah banun Pak. Fakunu abdal akhirah wala takunu abdal dunia. Ini dawuh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kita semua di dunia ini menjadi 2 golongan Pak. Yang pertama anak akhirat, yang kedua anak dunia. Jadilah kamu anak akhirat, jangan jadi anak dunia. Tandanya anak akhirat apa? Waya kerja ya kerja, waya nyambut gawe, waya ibadah ya ibadah.
ibadah. Tapi lebih suka dia beribadah. Nyambut gawe diniati ibadah, nggo nyukupi anak bojo, rono sedekah terbesar pahalanya adalah sedekah ke anak istri. Ya. Semua bojo diwe 50.000 sedina. Ganjarannya gede banget. Gede banget tuh bojo siji nek bojone papat kan tambah gede. Ya kalau apa dijajal kan insyaallah panjungan ya itu kan. Ini Pak. Jadi tanda-tandanya anak akhirat lebih memastikan urusan akhirat. Kerja itu perintah, sugih wijat. Gini oke. Kerja itu perintah, sugih wijat. Jatah. Lho nek wis dasare sugih jatah sugih, lho kok usah dilapis dadi duit. Bukan sepisan dulu jadi duit. Tapi kalau jatah sugih masyaallah. Hutan orang di hutan, panas orang di panas, das sikil go, malah masa situ das. Itu jatah ini dan sehingga kalau kali panjang menurut saya ukur lokal pelaku nanggur bis sinjengnya takdir. Ini kira-kira juga ada sedikit. Lokal pelaku nanggur bis sinjengnya takdir. Yun saya umpamanya itu bis. Kalau kali panjang nggak nanggur bis, bisa melaku. Kalau kalian benar pelaku banter dur bis, nambahi banterai bis boten nggih, genah nggih. Artinya apa, Pak? Jenengan sing macul, sing dadi pegawe, sing dadi tukang ngarit, tukang golek suluk, mlondong, utawa kuwi kerja apa-apa kuwi guru lokal laku nang dur bis sing jenenge takdir. Wis ana jatah. Gini oke, sehingga saya tak cerita. Ada salah satu seorang wali, Gusti Allah waliullah. Dia hidupnya miskin. Dia hanya mempunyai satu petak tanah dan satu istri dan satu himar. Himar itu sejenis keledai atau sejenis kuda kecil. Namanya Hamid Al-Waqaf. Hamid Al-Waqaf suatu saat diuji oleh Allah. Dilalai kiamai ke jatah leb-leb sawah sing sepetak itu toh leb-leb apa sih? Kasih air ngileni banyu. Dilalai ke jatah leb-leb dina Jumat. Nek ora ditunggoni ora oleh banyu. Nek ditunggoni ora Jumat. Dilalai hari Jumat itu juga khimar yang dia punya hanya satu-satunya khimar ini untuk membantu dia dalam nggowoni dagangan, nggowoni nopo, hasil panen gandum. Khimar siji-sijine dilalai ilang hari Jumat itu juga. Nek orang tak golek dino iki, engko khimar ilang, nek tak golek nyong ora iso Jumatan. Yang ketiga, kejatah nyelip gandum. Nyelip gandum nek ora ditunggoni bukan ilang dicolong. Nek ditunggoni mongko ora Jumatan. Iki cara jenengan niku pripun. Nek ora iso nyelip hari itu Jumat itu setahun ora iso mangan. Kalau iso ndep dina Jumat kuwi setahun ora iso milih banyu. Nek khimar ora dikoleki ora ketemu, ora ono sing rewangi nyambut gawe. Soal jenengan milih Jumatan apa milih lebih kira-kira? Lebih Iki tak ceritanya tak ramu nih. Ngaji itu aku tapi mudah-mudahan mana tinggal kaki mudah-mudahan pikir nih. Karena fenomena di akhir zaman ini ngomong pada ngaji seneng ngomong ngundang sing terkenal, sing pengunjung akeh banget, sing lucu mulai awal nanti rampung. Sehingga ketika ditakuni ramai banget, boleh ngaji lucu. Hasilnya lebih beruk. Sehingga mudah-mudahan pertemuan yang singkat ini akan mendapatkan hasil. Allahumma amin. Sehingga Hamid Allah itu mikir, aku nek nunggoni dalil orang Jumatan, nek golek khimar orang Jumatan, nek aku nunggoni sawah orang Jumatan, wis ora urusan dunia kuwi
supaya ibadah tak tinggal tak pasrahne kabeh urusan bandar urusan Gusti Allah, aku tak Jumatan. Akhirnya makan Jumatan, tapi yo khusyuk. Itu harus sholat itu kali panjenengan. Sehingga sholat ini nanti tak ceritakan. Sholat ada 4 makok, ada 4 tingkatan. As-sholatu ma'al rokah, as-sholatu ma'al yaktoh, as-sholatu ma'al khudur, as-sholatu ma'al ghaibah. Minta terang nama kok alam-alam. Ini nerangkan hamid Allah Rabbi. Jadi hamid Allah Rabbi itu mana Jumatan. Khusus teman sholat. Sholat itu Rabbi apa? Tak pasrahnya dengan Gusti. Benar-benar makomnya pasrah. Setelah Jumatan, diambil boten langsung masuk negeri, langsung tulang musafah. Dalam sawai, loh ternyata setelah bunyinya kompang-kompang, cara bahasanya ngomong gitu, bejel lagi, bun ngewake kerong, iya kan, loh bunyi tekan, langsung pager, barang bikin dalamnya, mampu bojone agi gawe roti itu gadung tekan di, wong aku ora, apa jenenge, aku mau nyelip tinggal tok, ora tok tunggul di bayanganku. Gandrukku wis ilang. Dalam lebu aku dan bojone. Lho Dik, kok sampean gawe roti gadung tekan di walah apa? Mau tanggane dhewe, nunggu di selipan, nunggu di gendung nanti ora Jumatan. Barang beli sing digawa keliru gandunge sampean nang jero ana tulisane Hamid Allah. Fakir saya itu juga tentu ini aladu. Dan barang dibalik yang mulai menselipan gandumnya mau sholat Jumatan itu wis hilang. Dan terus sampai dewe lho mau tak parane kok wis teles banjir malah begini cukup ngono kae iki piye? Iya Pak mau tanggane dewe sing ora Jumatan. Kuwi makan mau sawah ngleb-ngleb. Ngontani banyu suwe banget akhirnya nanti keturun galengan. Akhir agi turu banyune teka orang ngerti tanggule jebol rebung sawai dewek kabeh. Sawai wong sing ora Jumatan kuwi akhire gering sawai dewek. Apa? Terus banjir. Dan terus iki mari wis banyu empun ning kota kandang. Lha kepilih ceritane. Wow, pas podo Jumatan, wonten wong duduk lawang, assalamualaikum, tak buka lawangnya orang ngomong, dokok khimar merayu tekan atuh bater banget, nuju umai diri, ternyata nanggurinya orang macan, khimari diri duper macan telu. Barang khimari diri sudah bukan dan kok macannya mantuk karo nyompak nih, masya Allah. Hikmah apa yang bisa kita ambil? Nyun sewu sing gawe keturun wong sing ledut nang sawah ora Jumatan sinten? Gusti Allah. Sing jujugna khimar sing ngobahna atine macan sehingga macan nguber khimar kon beli sinten? Gusti Allah. Sing dadekna nglalekna wong sing gawa gendung nunggune nganti ora Jumatan sing kok kelawet sing digawa meneh Hamid Allah niku sinten? Gusti Allah. Kira-kira jenengan karep blet-blet apa malah Jumatan iki? Masalah ini Pak. Artinya apa? Likulli minhum banun fakun abdal akhir wala takun abdaan. Ketika kalau kali panjang itu lebih mementingkan urusan agama, lebih mementingkan urusan Gusti Allah, karena Allah mempunyai hak yang harus kita terpenuhi karena semua hak pulau Kalimantan sudah dipenuhi oleh Gusti Allah. Insya Allah pulau Kalimantan urusan dunia ini tercukupi kalau Gusti Allah, sehingga Allah memberikan sebatas kebutuhan pulau Kalimantan, bukan sebatas keinginan pulau Kalimantan. Gila mungkin? Sebatas keinginan, masya Allah. Luka itu sebuah jasa dua di cewek kabeh. Gila mungkin? Wa akhna wa akhlaba. Allah menciptakan kaya dan cukup, bukan kaya dan miskin. Kaya dan cukup. Mari kita main kota.
Ketika jenengan dahar karo tempe, mungkin tempe krompio orang digelpungi larang minyak larang. Kali tempe goreng toh kali sambal irisan timun. Cukup apa cukup? Orang nanti binaya itu. Nah, bojone ngelakoni monggo Mas, artone kirang niki ontone tempe boten digelpungi kali irisan timun kali kemang kali sambal tapi boten wonten bubune. Tapi sopan dinamani. Lah menawi jenengan ngersakaken buku lah iki bubune kula mawon. Kira-kira sih makan orang kira-kira. Anane warung-warung makan, ya warung-warung itu dalam kayak pasar nang Bonjar kayak pada wong lanang pada warung nang ngono, iku mergane nang omah bojone ora pati ngene pasar ora pati main. Ya gue kopi yo gledak netok, di kopi yo ngono, murah yo ora urusan Pak. Lo pasrah karo setan pasrah gara pasrah iki lho nggih. Awake para setan ku anak pasrah. Sapa sing iso mutus sekian ini jan. Anak pasrah mau buang iki terus apa nopo, udah karo apa kali nopo. Yo ngomong bojone kok makan ora pasrah. Lho kamu kok ning warung-warung kae sopane ora bapak masih monggo demu boten ketinggalan badhe ngersakaken dahar kali nopo, unjuane nopo, putih teh kopi nopo. Wah, kowe malah ditawar-tawar. Udah kabeh. Kudu kadene. Kental manis kental kentul. Lah iki akhire bener senenge marung ade nyone sing marung lho tak ana kok ora marung itu. Tapi dari kiai itu ora apa-apa. Wong iki kon sinawang, minum nggih. Nggih. Jenengan nyawang kula paling nggih penak wonten iku ujir sampah. Maka tentang pengajian mulut pada bagi mulut itu pagi siang malam. Dia ngomong ini kan masih bangun mau pakai. Dan nggih. Lah tundang kasihkan jeruk akilakan sok kayane, maka dikasih lah. Tundang ketelatan tangan itu. Ngomong sok-sokan sibuk. Padahal sibuk temenan anak kamu kan itu. Ngisi pengajian sederhana kok sebentar saja orang kesuwen ya berarti ngomong jual mahal ya gitu. Kesuwen ya ngomong ngengan dipakai tapi beda karo nyong. Niki Pak. Apa betul? Ngomong ki gondrong ditomong ya. Ki gundul itu Iya Pak Guru, iya Pak Gondrong di preman pasar saat sama. Iya Sarman ya toh ngomong iya Sarman, dia udah negeri katokan kurang. Iya katokan dia toh ngomong iya umumnya Sarman, masuk katokan orang bener ya Pak. Sehingga kalau kali banyak ketika memandang tetangga kita, saudara kita, pandanglah baiknya. Sampai kok golek alane kok mesti ketemu. Sakapi KPK wong nek digoleki alan mesti ketemu. Sehingga saklemune ibak jahir mesti ana rine, sagri-gringe ibak jahir mesti ana daging. Sakapi-api menungso mesti ana alane, sakala-alane menungso mesti ana apike. Senting apa? Ojo goleki alane, tapi goleki apike. Tapi nek kula kali panjenengan kok goleki alane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hari lahirnya kita peringati malam ini tidak akan menemukan. Nek jenengan tanpa tapi nek kula kali panjenengan ono kapine. Nggih, menawi wong apa ketone bunga jane susah sehingga istilah bunga rai bosok melosot ya. Kuwi istilah sing tengi budhen asline Pak kok belasan. Mosok bunga rai bosok. Nah, tadi kita boten nonton iki bunga sedaya nggih. Alhamdulillah kedah hal sedaya nggih. Ya wis jane kok iki ngomong duwe kabeh ya. Iki Pak, keton bunga rai kaya bosok. Kakak ono sing ketone bunga jane susah. Sing ketone susah jane ketone wonge pas-pasan, golek duit pil. Wah, ini istilah pil plok barangnya menes lewat. Pengi bener aslinya gue. Ya, iya gue. Kapal teman jenengan apa pil plok juga. Ketone iki rezekinya pil plok Pak.
Ketone wong sengsara wong susah. Tapi bola-bali bojone ngoten, bola-bali bojone ngoten. Duh, ketone susah jadi apa ana wong susah kaya kowe? Iya, sing lucu meneh isuk patu, awan patu, sore patu, bengi patu, tapi bola-bali ngapati. Lah kowe gimana? Apa nek gula langsung bojone disengit ngono ya? Allah karim. Sehingga orang kuat sing sanawang, Pak. Sing ketone bunga, tumpane mobil aku karuan. Bisa bae karo mereka. Lagune jadi yang bener. Saya butuh wis tak lewati. Mungkin bisa dilakukan teknik itu. Supaya sudah. Ya apa nggih? Itu kan itu. Yo sing mlaku malah bunga sehat. Ya apa nggih? Maksud nawang, kabeh urip maksud nawang. Sing ketone waras kadang jane sing ketone jane parah. Jadi mau maksud nawang, Pak. Jadi ada Allah menciptakan kaya dan cukup. Tidak ada orang miskin, Pak. Orang miskin. Yang mengatakan miskin, fakir miskin adalah awakmu sendiri. Coba umai jenengan sing penting walaupun umai gede, sing penting ono gendenge, ono pagere, cukup. Tapi tetanggamu membuat rumah yang sangat megah sehingga awakmu merasa paling miskin di dunia. Jenengan makan sama sambal sama tempe goreng cukup. Tapi tonggomu goreng udah mentok. Ambil ke omni sampean rasanya sangat melangsa termiskin di dunia. Gitu. Jenengan zaman biyen dari Gunung Malang ke Banjar lampah. Zaman biyen tapi dari zaman kuda niku aku rungana. Nek kuda aku rungana mamaku rungana. Di zaman orang ngerti ngomong kuda orang ngerti ini asline. Kuda aku rungana mamaku yo rungana. Zaman biyen aku mriki kok. Seumpama nggih mriki dugi Banjar, nunggah motor Astrea utawa Supra atau sangapiku. Cukup. Tekan apa tekan? Sing penting fungsi kan bukan gengsi. Lah, tapi jenengan amun-amun banggane buku PCD. Warga itu 25 juta. Rasanya termiskin di dunia. Beda kelas tapi menanggung lunas loh, bingung sampean. Iya, sentian fungsi opo terus FPC kono mau terus tokane kono mau luwe gasik banget ngene kasih jam 35.000 karo regane 5 juta. Fungsinya sama kok. Opo terus sing luwe sing 5 juta terus siki wae jam 9 terus 5 juta jam 11. Malah budal jenenge Pak. Sing penting fungsi bukan gengsi. Dan karena duwene Supra sama itu. Tapi tandanya duwene mobil dadi rasane termiskin di dunia. Kira mungkin masalah. Kira-kira Supra sangat itu tapi sangat kena angsuran. Kalau PCE motor sing anyar terbaru umpamanya sing minjau umpamanya RR umpamanya. Tapi angsuran bermodal KTP karo kakak. Kira-kira tunggangi penak endi kira-kira? Masuk nang bokong mungkin penak sing larang, tapi nang mutat lah masalahnya, Pak. Masalah. Nggih. Hiduplah berpikiran semabul. Nah, mungkin angan-angan masalah. Orang cukup. Ini namanya dengan peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad SAW. Kalau kalian pada sakit meneladani kehidupan Rasul Muhammad SAW. Syekh Junaid pernah ditanya oleh sahabatnya, ya Syekh Junaid Al-Baghdadi, ini seorang wali Gustawa yang menjadi muridnya Syekh Syiri As-Sakoti. Syekh Syiri As-Sakoti adalah paman dan gurunya, paman sekaligus gurunya. Syekh Syiri As-Sakoti nanti matur tentang Syekh Junaid Al-Baghdadi, ya Junaid, sampeyan bacalah Allahu nadirun alayya, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i. Artinya apa, Pak? Allahu nadirun alayya, Allah melihatku, Allahu syahidun alayya, Allah menyaksikanku, Allahu ma'i, Allah bersamaku. Setelah dibaca berbulan-bulan, Syekh Junaid bertemu dengan gurunya sekaligus pamannya.
Bagaimana Junaid? Setelah kau membaca semua wiridan itu, iya Syekh, setelah aku membaca semua itu, aku tidak berani bermaksiat pada Allah. Karena di hati aku merasa diawasi oleh Allah, karena Allah melihatku, Allah menyaksikan aku, dan Allah bersamaku. Ini loh. Ini tanamkan dan dua kali panjenengan, tanamkan dan hatinya anak dua kali panjenengan. Jangan terlalu bangga dengan prestasi akademik anak. Parate suara suci, silat suara suci, bahasa Inggris, Jepang suara siji, sholat orang. Oke. Ya anak pulang kok wis melewati waktu ini dhuwur, ndok wis sholat apa itu yang harus ditanyakan. Akibu Allah dan hobi nabiikum wa ahli baiti wa tilawat. Didiklah anak untuk mencintai Nabi Muhammad, ya, keluarganya, sahabatnya, tabiin, mudun terus al-ulama warasatul ya, dan didiklah anakmu untuk mencintai Al-Quran. Ini Pak. Kadang orang sudah punggur dengan prestasi anak seperti ini. Wis kenal Gusti Allah yang urung, wis kenal Nabi yang apa urung, wis apa wis ngerti huruf hijaiyah apa urung. Sekarang banyak anak sudah SLTA, wis SMA nulis Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai, Masya Allah Pak. Generasi mau bagaimana kalau seperti ini? Sehingga adibu oladaku bihubi nabikum wa ahli baitihi wa tilawatil Quran. Ini saya punya jenengan gada putra atau gada putu, apal Al-Quran, apal juz amma, bunga gitu. Kok iso sholawatan, terus sholatnya rutin, ya walaupun orang sholatnya rutin, terus puasanya sebulan full Ramadan penuh. Bunga apa bunga? Bunga jenengan gitu. Dalam bunga nanti dikabari anak Erika punya ujian mobil. Bunga nanti kira-kira lagu yuri bunga nanti otak ini bunga mobil. Berarti anak akhirnya apa lagi? Baik lho Pak. Terus umpama jenengan anaknya kumpumu ora tau salat. Bunga apa susah? Susah. Anak ora tau poso malah ono kabar jare anake nang pasar wakil jadi awan-awan pas bulan puasa Ramadan jam 12 awan tuku bakso si orang keton lain tapi keton sikile karo sandale. Ngomongnya susah apa susah? Susah kan? Masya Allah. Anak orang sering maca Al-Quran, berarti katanya maca Al-Quran dewa susah apa susah? Susah. Lebih susah nanti ya anak orang yang maca Al-Quran karo anaknya oleh kabar motornya hilang di parkir nang pasar. Susah gitu dengan dan bunyi maning. Masya Allah. Artinya apa? Allah. Step by step Allah. Sing penting siji. Wayahe nyambut gawe, wayahe ibadah. Ampun niku. Di akhir zaman sebenarnya begitu insyaallah selamat. Sing diarep kula kali panjenengan rahmati Allah, syafaat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Jibril mengkaji Israfil matur. Ya Muhammad rasulullah alaika asra marat. Wahai Muhammad, sapa wong banjar negara kok ana sing gelem maca sholawat. Ping 10 bae panjenengan maka ngomben kata umbeni kau banyu telaga Kausar yang mana siapapun yang meminum air telaga Kausar itu tidak akan haus selamanya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Malaikat Israel dia matur, ya Muhammad man shalla alaika asra marat fa'abidu ruhahu ka'abidu ruhal anbiya wal mursalin. Hei Muhammad, di ono umatmu, di ono wong Banjar, di ono Pagedongan, kok gelem maca salat ping 10 kowe rasa akeh. Mben roe wae mati tok jabut koyo aku nggone jabut roe para nabi dan mursalin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Luar biasa selama sehingga tidak ada yang bisa kita sombongkan. Kok cerita ini? Ada seorang ulama yang usianya 500 tahun. Berapa? 500 tahun. Hidup di tengah pulau. Hidup di mana? Tengah pulau. Malamnya selalu untuk munajat kepada Allah sampai pagi.
pagi sampai sore puasa, malam munajat, pergi pagi puasa dan tidak pernah melakukan satu dosa pun. Berikutnya, tidak pernah melakukan sekalipun dosa. Ketika mati, Allah mengatakan, ya malaikati udkhulul jannah bi rahmati. Hei malaikatku, wong iki gawa nang swarga krana rahmatku. Krana rahmatku. Terus wong iki ngomong, ulama iki ngomong, kiai iki ngomong, ya Allah la tadkhulul jannah bi rahmati, udkhulul jannah bi amali wa bi ibadati. Gusti Allah ampun panjenengan berkatakan kula teng swarga krana rahmatmu, kasih sayangmu, belas kasihanmu ampun. Lebone kula teng swarga krana amalku, amal ibadah, krana rasa amal ibadah sakeh 500 tahun tanpa maksiat sekalipun. Ngeyel terus. Are Allah ngijabe, ya wis malaikat timbangan amale. Wong iki krasa amale akeh. 500 tahun beribadah tanpa maksiat sekalipun ditimbang benar. Amal ibadah yang 500 tahun ini tanpa maksiat sekalipun ditimbang, lepok baru imbang dengan nikmatnya mata satu. Ngombe imbang karo nikmat yang mripat siji, urung mripat loro, urung irung, urung lisan, urung kuping sing iso krungu, urung sikil, urung tangan, urung ati. Masyaallah, Pak. Sehingga Allah dawuh ya malaikat udkhulunna. Masukkan dia ke neraka. Akhirnya ulama itu nangis. Nggih pun Gusti panjenengan lebetaken kula teng swarga mawon. Mboten bi amali wa bi ibadati, tidak karena amal ibadah yang banyak, tapi karena rahmat panjenengan. Hikmah apa yang kita bisa ambil? 500 tahun tanpa maksiat sekalipun, beribadah terus menerus, iki masuk surga karena rahmat Gusti Allah. Lah kok enggane, nggih. Enggane ana wong ibadah nembe kimi su. Bima sesat lebu neraka. Lucu Pak. Lucu dong. Tidak bisa kita memvonis seseorang. Rasanya awake dhewe sing paling mulia, rasanya awake dhewe sing ibadah paling akeh. Iki jenenge sifat takabur, iki jenenge sifat sombong. Al-kibriya izari wa manasani faqat al-qatu finnar. Sifat gumudi sombong ibarat selendangku, ini juga Allah dalam hadis diskusi. Barang siapa mengambil selendang, kok dipakai oleh orang itu, sifat sombong pun dipakai oleh orang itu, lalu balik aku orang peduli, maka orang itu akan aku masukkan dan neraka. Gusti Allah subhanallah wa ilaika. Sing berhak menerima amal sinten? Gusti Allah. Yang berhak menolak amal sinten? Gusti Allah. Nggih oke. Lho, sing dadekne kula kali panjenengan mau mlaku dugi ngriki, sing nuntun sikile kula sinten? Gusti Allah. Sing derane atine kula kali panjenengan sehingga jare mau gak ora makan tapi lah ya akhirnya makan sinten? Gusti Allah. Lah kalau begitu apa yang kita sombong? Apa yang dhewe kula panjenengan duwe umat, duwe mobil, duwe motor. Sing ngersani sinten? Gusti Allah. Semuanya itu Allah yang menjalankan, sehingga kita tidak boleh mempunyai sifat sombong. Mudah-mudahan kula kali panjenengan menyawangi hijau karo malaikat Israel seperti malaikat Israel mencabut nyawanya presiden nabi-nabi dan mursalin. Nabi Muhammad SAW akhlaknya sangat luar biasa. Nabi niku pernah ketika berjalan niku mesti ono wong sing nyeluk. Setelah Nabi noleh langsung diludahi Pak. Ya Muhammad noleh cok. Besok dilatih lagi. Ya Muhammad noleh cok. Nabi orang kok mikir, orang apa berpikiran pakai jalur lain, ngoten Pak. Nabi sekali nek noleh mesti gitu, tapi Nabi mesti noleh. Nek kira-kira kalau kali panjenengan wis ngerti istilah gitu anak gitu nih. Esuk dilatih dulu ngoten. Wah, ini gak libatnya gawat kolok kali enggak? Kayak sekrokes rokesan kok ini ya gue. Nabi buat tonton lewat itu gitu nih menurut. Hingga suatu saat sing itu nih kok nonton. Tangga reca-recane, mas sing biasa takon nyeluk itu nyong sing nanti sesakit ya Rasul Muhammad SAW kondur langsung menemani bojone ya Umairah. Nabi ketika memanggil istrinya Aisyah itu ya Umairah. Wahai wanita yang cantik dan memerah pipinya,
karena pipinya Aisyah memerah seperti apel Australia. Jenengan benek tadi kok nyuruh bojone, iya aku merah. Malah tuh aku mau pipinya kayak salak, iya aku merah. Nabi saya menghormati istrinya itu. Nabi biasa ngerewangi masanya kan dapur. Menjenengan lo bojone jenenge. Sering anak kamu budek apa? Wah, tuntut anak sing cilik krungu melu nyampe ton. Lagi ampun nggih gede apa mak apa bu nyambat ning anak. Iya Bu, adakah yang bisa aku bawa? Mau kemana ya Rasul? Aku ngerti wong lara. Akhirnya temenan bawa kue buat jajan. Tinggal jenengan pripun. Sing biasa ngidoni jenengan, kalau jenengan mitnah jenengan kok sakit jenengan pripun? Motor. Ya. Tinggal jenengan kok bae betul, ora urusan. Jenengan mboten. Ambil kue langsung silaturahim. Dan itu langsung Assalamualaikum, boten dijawab. Dibuka lawange langsung Masya Allah jenengan mulia-mulia menung insyaallah wong apik kaya jenengan. Jenengan langsung dongan. Jenengan tungane mandi lah. Angkat tangan urung mudhun wong wis mari. Itu lahir wong iki ngucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Detik ini juga, sekarang juga aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad panjenengan adalah utusan Gusti. Tidak dengan kekerasan, tidak dengan bom mendapatkan tambahan umat. Inilah Nabi Agung Muhammad. Pernah ditokif bayangannya Nabi akan disambut dengan meriah, ternyata tidak. Nabi sampai dilempar batu pelipisnya sampai keluar darah, tumitnya keluar darah. Pelipisnya ketika keluar darah ditampani kalau Nabi kalau surban ini teriki. Ojo nganti getiku gigal, krono nganti getiku gigal ing bumi, aku krungu omongan malaikat, nek gede Muhammad nganti gigal sekat sesuai nang bumi, wong tok kertok entek narape. Wah sing benda malah malaikat iki. Langsung malaikat takon, "Ya Muhammad, wis sakit lho?" "Nggih, malaikat, tapi mboten napa-napa." Wis apa wong tok tak berkit loro gunung loro iki gen mati kabeh ora usah malaikat. Mbok suatu saat dhek saiki seneng karo aku, mbok suatu saat anak putune ana sing seneng karo aku. Iki jenengan. Panggonan semua takil ya. Karo jenengan, seneng larani jenengan, melokna jenengan, mitna jenengan. Begitu lah, mergi. Nyawa wong eta wis beri. Lha kok ana malaikat nawani Mas apa tanggamu kayak tok berarti bongkotane toko masa apa priwe kira-kira jenengan priwe bos ngomong santek priwe lah ini jenengan Pak ya waduh bae itulah Nabi sehingga Nabi disebutkan Muhammadun basarul la kalba saribal huwa yaqutun bainal ahjar. Muhammad itu seperti batu berlian. Kita semua ini seperti batu kali. Berlian itu sejenis ini bermiliar-miliar Pak. Batu kali yang ini tuku sedang itu gur itu atau saya bedanya atau apa toh peringatin Nabi pukul barokah Pak. Kalau jatuh ninggal pada usia 65 tahun tapi wajah pikir wajahnya masih seperti gadis kencang glowing. Rahasianya ternyata ketika Nabi berkeringat, keringatnya dosa kalau Khadijah, keringatnya Nabi langsung dosa-dosa nang wajah Khadijah deh. Ya, ngomong karo bojone nggih, niki ilmu nggih. Nek jenengan terus beli ngarit, tinggal warit, tinggal pacul ya. Sama keringatnya sama laki kabeh sama krewek kabeh cara dulu. Ngono di ono usapna bojone raine bojone iki kae. Nggih. Insyaallah. Mati nangar pelapa. Nabi keringat kamu minyak kasturi, jenengan keringat yang tua untuk macan. Nabi sholat kondoran deh. Itu Nabi, ini aja Nabi. Muka-muka berapa jalan dalam oleh barokah Allah. Amin. Air udah Nabi barokah. Tidak kali pernah sakit mata, orang antri ke apotek, orang boleh di dokter spesialis mata tidak.
Mencari ya Rasulullah. Ya Rasulullah, orang ini ya Rasulullah. Itu kata bahasa Arab yang beda benar. Marhaban ya nur, ya nur aini, orang ini ya nur aini. Lah itu akhirnya soal yang Nabi ya Rasulullah mripatku sakit. Akhirnya si Nabi kalau mau mendati dunia kiamat langsung ditempel nang mripate Sayyidina Ali. Lah kok langsung mari Pak. Langsung mari. Legane sambuang kowe wong kene lah, sambuang kowe wong kene. Kira-kira nek pengitune wong loro moto kira-kira piye, Pak? Mandeng, denger. Ya mama Pak RT, ngomong pripatku mantan beneran iki turun didoni. Kira-kira piye? Oh, lasimor. Dari putih-putih tok ilang ireng ya. Tapi lanjut Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ketika Nabi ya salaman Nabi pasti berjabat tangan lebih dulu. Itu. Yang kedua Nabi tidak akan melepas tangan sebelum lawan selamanya melepaskan dulu. Itulah Nabi. Ketika dipanggil tidak hanya menoleh tapi memberikan badan. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho kok ono mate kada. Ora kelumpak ono cucu ndelok matane. Itu tidak mencerminkan umat Nabi Muhammad. Nek gelar bojone aja dikawani tekan dalang belum bojone nang toko lagi ngapakan perwe ijak pamatane dulu. Iki jenenge keterlaluan. Nonton iki. Belum nanti Pak nonton iku. Nggih, dulu dhewe nggih. Lo tak lagi ngapa mati perwe asam temenan. Awas ya sudah kepala. Nyok dikaya kue. Teman-teman ya sebelum beduki lah ngebetak apa kok? Apa takon nyok iki bocor apa dong juru kowe bicara urusan terus nyok berbumah terus padu iki. Lah terus iki ragel ora gelem. Lu penate. Lu nanti tentang sambung lu pas lawan ben angel banget. Lu dilarang nggo sopun nang dhuwur. Lho ngomong kaki-kaki niku nggawa bit. Kalau putune mungkin kan nyangsang mesine. Lah kula ditakon APKB. Angel nopo mbah? Yo kan ya gue ya mung liwati. Perlu lho angel takon. Oh iya. Tapi kula ngomong, nganggo cara, Mbah. Lha takon nyengit tapi nyambung tapi tak takon. Carane priwe? Nyone ngomong, "Panggul motore." Ngamuk, Pak. Kula ngomong sing nyuwi, "Kok bangun mali Bandung kok utune guyang." Bisa kan biang dulu kaki ini bergunungan. Ini nggak anak kaki-kaki bergunungan. Mau rata ya. Tambah umure, kudune tambah bijaksana. Kadang jenenge sepakat kawan baik, tambah tua, tambah berbulu, tambah jelek. Wis nang nyong, nang desa kan? Nyong. Alhamdulillah anak kancane bibite nang kene wong. Iki Nabi. Pernah Nabi Muhammad SAW berjalan, ada seorang nenek yang bawa kayu bakar. Loh, langsung Nabi menawarkan bantuan. Padahal suruhan kayu putih, suruhan putih. Nek, kok rewani pripun ini? Betul nopo Mas dan kami kata. Kalau nanti Nabi, dia jenenge dan makan mulutan kayu putih, serban putih, kupluk putih, sarung putih kira-kira kamu gawa suket itu digawa apa? Orang usah lagi. Jadi mati Nabi tak ketemu ya. Nah, ini akhirnya digawan kali Nabi. Barang tenggalan niki. Wong wadon ini nomor Muhammad bae. Wong iki ora ngerti sing gawan kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas. Orang ngomong apik iki sampean. Sampean mau apik ban ngene kuwi aja maru Muhammad ya. Aja manut karo Muhammad, aja Muhammad itu tukang sihir, Muhammad itu ngapusi, Muhammad itu tukang gedebus. Muhammad menang bae ngene jenengan wis direwan gawatna subuh ya. Wis sekasa-kasa, lha kasih digawakno wong malah ngelok-ngelok nang kira-kira kepriye? Wong belang kase ya. Opong bisa. Tapi boten apa?
Barang sampun dugi panggenan, jeneng Nabi badhe lunga, langsung diceluk karo tiyang. Mas, sapa wong apik sampeyan, bagus tenan sampeyan, akhlaknya bagus. Ya, sapa jenenge? Kula jenenge Muhammad, Mbah. Ini langsung. Sapa balik meneh? Muhammad. Ya Muhammad sapa? Ya Muhammad sesama tokoh nama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Sekarang juga saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Panjenengan Muhammad itu utusannya Gusti Allah. Inilah akhlak-akhlak Rasulullah, sehingga intisari daripada ibadahmu, intisari daripada sujudmu, intisari daripada puasamu, intisari umrohmu, hajimu, semuanya adalah akhlakul karimah. Ketika ahli ibadah tapi tidak punya akhlak, waktunya gini ya. Orang gue akhlak yang kurang terpuji, ini berarti semua ibadahnya orang macet nanjero hati. Gitu oke? Karena intisari semuanya adalah akhlakul karimah. Omongannya dinyurunggai bahasanya gitu. Iki kalau kalimat dalam acara ini terakhir nih dalam rangka ngomong hati bagi. Nek ngomong ngaji itu ngomong hati, nek ngomong bojo gampang, bojo sing akeh golek pasar. Jadi 5 juta mak ngono berpuasa tok enteni nang sekitar fitro kene. Ojo beli ngene nek gitu nek wong wadon bunga apa bunga? Bu, ngapain kowe tapi kan kata-kata gedhe kok sing darah jane kaya kowe. Amal wadon kok yang wedhus lho Pak, tok warai. Pripun carane? Wong amal wedhus duse nang kok namburi. Hah? Oh, nang dia wedhus, wedhuse nang arep. Ngono karo mangan apa bae ngono. Wong wadon memang kuwi. Video sing akeh semua berapa milih apa bae ngono. Kuwi pasar enak ngono niku. Bojone tak komplit tangane, tak komplit ngene iki. Ketemu kanca yo Pak Yai mesra apa ben acak-acak bojoku iki wae. Iki berarti medit. Iki ngoten niku. Masyaallah, mudah-mudahan ngomong ati itu aneh. Ngomong bojo gampang, ngomong anak gampang. Jangan alpamat, perlu dikukulitan, gak mudah mandro, enak-enak. Wis senenge ngomong. Tapi ngomong hati itu aneh. Pilih cara hati padan di dengan eksiden tinggi. Dan hatinya padan, omongannya padan. Dan hatinya petang, omongannya petang, sering larani ngomong iya, tadi. Sehingga saya tidak sepakat ketika ada omongan, oh kayaknya omongannya kok jane hati nabi, dekes orang ceritanya. Nek omongannya kok sering bedani, nyurunggai tanggane, nyurunggai kancane, berarti hati ini pada baik, akeh surunggai. Mudah-mudahan kalau kali banyak setuju oleh barokah Maulid Nabi, oleh barokah bulan Rabiul Awal, kelahiran Sayyidul Mursalin, Akmalul Khalqi wa Furqan. Mudah-mudahan kalau kali banyak oleh sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi yassir wa la tu'assir alaina ya karim, yassir lana umurana umur dunya wal akhirah. Allahumma ya ghani ya hamid ya mu'min ya mu'id ya fa'al liman yurid rahim ya wadud. Aghina bihalalika haram bi ta'atika masyiatika wa bi fadlika amman siwa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas shalihin. Rabbi hab li minas shalihin. Rabbi hab li minas shalihin. Allahumma ighfir lana bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asyik maqasidana ya surahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa'fu minkum Allahumma ighfir lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa lil maqasidana waghfir lana ma ya wasi'
واغفر لنا ما مضى يا واسع